Қазіргі 7 жыл, бұрынғы 14-15 жылға татиды. Соны ескерейік. Қазір әр күн өте жылдам даму сатысында. Біздің әр сағатымыз қазір. Соны бұрынғы 1 жылға татиды керек болса. Бұрынғыда езайда... Қазір солайман бұрынғы нумерология не дейді? Сондықтан қараңыз. Дәл сала негізі қазіргітанда неге өзгерістер керек, санамызды ашу керек. Бұрынғы заманда 1995 жыл шумыны деген вибрация. Тербеліс қой, тербеліс енді қой. Тербеліс неткенде, вселенная, говорим, да, негізі әлем жеті 7,8 герц била земля, да. Можно на русском, да? Жетінесен герц. Тербелесін, негізі қазір елу. Тіпті көзді ашып жұмудың өзі. Яғни анда тербеліс өте жиеді. Планеталар негізі тез жүреді. Қазір біз ақпаратты сол бойдан тұқыламыз.